BMW presenta la nueva R12 y R12 Nighty, dos nuevos modelos, Roadster y Cruiser, que se unen a la gama Heritage de la marca alemana. En la R12 nos encontramos con el clásico asiento bajo característico de las motos Cruiser. El motor Boxster de 95 caballos se puede configurar en dos modos de conducción, Rock y Roll. No podían faltar las llantas de diferentes medidas, siendo la delantera de 19 pulgadas y la trasera de 16 pulgadas, detalles inconfundibles en este estilo de motos. Por su parte, la R12 Nighty sigue con el estilo único de la Roadster de BMW, gracias al faro redondo delantero y a las llantas bicolor. La Nighty sube la potencia del motor hasta los 109 caballos, pudiendo ajustarse gracias a los tres modos de conducción disponibles. Entre los cambios podemos ver un chasis de acero más ligero y la nueva horquilla delantera totalmente ajustable. No te pierdas las últimas novedades de motos de calle y de competición y síguenos